Þetta fyrsta þingið sem Guðni setur frá því hann var kjörinn forseti í sumar og settur inn í embætti hér í Alþingishúsinu 1. ágúst síðastliðinn. Þessi athöfn hún hófst með guðsþjónustu í Dómkirkjunni hér rétt áðan og við skulum kannski á meðan verum að bíða eftir því að gestirnir koma aftur hingað inn í Alþingishúsið, skoða atburðarásina frá því hér rétt áður. Stuttu áður, klukkan rétt fyrir 1:30, þá kom Guðni T.H. Jóhannesson forseti Íslands keyrandi að Alþingishúsinu og í fylgd með honum Elísa Reid, eiginkona hans, og Örnólfur Thorsson, forsetaritari. Þarna eru þau að mæta í þinghúsið. Já, og þarna var það starfandi forseti Alþingis Þórunn Egilsdóttir og Helgi Bernódusson skrifstofustjóri Alþingis sem tók á móti honum. En nú erum við hins vegar komin í beina útsendingu þar sem að gestir eru að ganga fylktu liði úr kirkjunni yfir í Alþingishúsið að þingsetningunni og forseti gengur þarna fremstur í fylgd með biskupi Íslands Agnesi Sigurðardóttur og eftir þeim Elísa Reid, eiginkona forsetans, og Hjálmar Jónsson, sóknarprestur í Dómkirkjunni. Síðan það Þórunn Egilsdóttir, starfandi forseti Alþingis, og Sigurður Ingi Jóhannsson, forsætisráðherra í starfsstjórn, og svo ráðherrarnir í starfsstjórninni þarna koll af kolli. Og síðan koma þingmenn allra flokka. Flokkarnir hafa aldrei verið fleiri á Alþingi. Við kannski sjáum aðeins nær á fólkið. Það eru 7 flokkar sem náðu kjöri til Alþingis, þar að segja náðu mönnum á þing. Nýir þingmenn hafa aldrei verið fleiri, þeir eru 32 talsins og eftir þingmönnum koma þarna, erlendir sendiherrar og svo æðstu embættismenn þjóðarinnar. En þessi þingsetningarathöfn, hún margt óvenjuleg vegna þess að það eru rúmar 5 vikur frá kosningum. Það ekki búið að mynda ríkisstjórn en í augnablikinu að Birgitta Jónsdóttir, þingflokksformaður Pírata, sem með umboði til þess að mynda ríkisstjórn og hún stefnir á það að mynda 5 flokka stjórn. Nú það svona frá miðju til vinstri og Birgitta sagði í gær að það myndi skýrast í lok vikunar hvort að þessir 5 flokkar muni ganga til formlegra viðræðna. Þarna eru hæstaréttardómarar, Markús Sigurbjörnsson, forseti Hæstaréttar, gengur þar fremstur og svo hæstaréttardómararnir koll af kolli. Þarna koma margir af fyrrum þingmönnum og fyrrverandi forsetar Alþingis, Sturla Böðvarsson, Halldór Blöndal og Sólveig Pétursdóttir. Þarna koma ráðuneytisstjórar einstakra ráðuneyta sem að þarna svona alltaf því reka lestina, það koma reyndar fleiri gestir á eftir. Það eru nokkrir þingmenn allavega sem kjósa að fara ekki í þessa guðsþjónustu. Sumir fara á fund siðmenntar sem haldinn var í hádeginum á annarri hæð í Iðnó eða biðu hér inn í þinghúsinu og þarna sjáum við þingmenn streyma hér inn í þinghúsið. Haraldur Benediktsson, Þorgerður Katrín Gunnarsson, Teitur Björn Einarsson, Áslaug Arna Sigurbjörnsdóttir og Óli Björn Kárason, nýir þingmenn Guðlaugur Þór Þórðarson og Oddný Harðardóttir sem nú þingflokksformaður Samfylkingar, Guðjón Brjánsson við hliðina á henni og eftir þeim Logi Már Einarsson, formaður Samfylkingarinnar, síðan Ragnhildur Arnljótsdóttir sem ráðuneytisstjóri í forsætisráðuneyti og þarna eru þetta sendiherrar erlendra ríkja með aðsetur á Íslandi sem alltaf setja þingsetningu og þeir ganga hér inn í salinn og setjast í herbygginu sem nú við hliðina og þar sem ég stend núna og þarna sjáum við loftmynd af þingsalnum. Þetta allt með hefðbundnu sniði þótt aðstæður séu óvenjulegar en við viljum sérstaklega geta þess að þingsetningu ár ber upp á aldarafmæli Kristjáns Eldjárns sem var forseti Íslands frá 1968 til 1980 og hann setti sitt síðasta þing 12. desember 1979, 10 dögum eftir alþingiskosningar það ár sem fóru fram 2. desember. Guðni T.H. Jóhannesson að setja sitt fyrsta þing hér í dag. Eins og 1979 var ekki búið að mynda ríkisstjórn. En fyrir 11 árum sendi Guðni T.H. Jóhannesson frá sér bók sem hét Völundarhús valdsins sem var stjórnarmyndanir, stjórnarslit og stöðu forseta Íslands í embættistíð Kristjáns Eldjárns. En athöfnin hér með hefðbundnu sniði eins og við sögðum áður þegar að gestir og aðrir þingmenn og aðrir gestir hafa komið sér fyrir í sætum sínum. Þá mun forseti Íslands setja þingið og flytja ávarp.
Á eftir því mun strengjakvartett flytja hver á sér fegra föðurland, en strengjakvartettin skipa Auður Hafsteinsdóttir og Gróa Margrét Valdimarsdóttir á fiðlur, Matthías Stefánsson víólu og Örnólfur Kristjánsson á selló. Síðan mun starfsaldursforseti taka við fundarstjórn, en það Steingrímur J. Sigfússon, þingmaður Vinstri grænna. Hann var kosinn á þing 1983 og með langmesta starfsaldurinn hér. Næsti þingmaður í röðinni var kosinn til þings 2003 eða næstu. Þannig að hann hefur 20 ára starfsreynslu umfram þann sem næstur í röðinni. Nú síðan á eftir þetta þá strengjakvartettin aftur Smáviði fagra. Og síðan framhald á þessum þingfundi klukkan 4 þegar að fjárlagafrumvarpinu verður dreift og dregið í sæti og drengskaparheit unnin, enda mikið að gera. 32 þingmenn sem eru nýir við þessa þingsetningu. Það var séra Hjálmar Jónsson, sóknarprestur í Dómkirkjunni, sem predikaði og séra Sveinn Valgeirsson þjónaði fyrir altari ásamt biskupi Íslands og organisti Dómkirkjunnar Kári Þormar líka orgel og kammerkór Dómkirkjunnar söng við athöfnina. En þarna sjáum við ráðherra í starfsstjórn Sigurðar Inga Jóhannssonar sem að forsetinn hefur beðið að sitja þangað til nýja ríkisstjórn tekur við. Við vitum ekkert hvenær það verði vegna þess eins og áður segir 2 umboð hafa runnið út í sandinn, 2 formenn, Bjarni Benediktsson formaður Sjálfstæðisflokksins og Katrín Jakobsdóttir formaður Vinstri grænna hafa ekki haft erindi sem erfiði við það að reyna að mynda ríkisstjórn. Síðan var gefið viku frí eða viku hlé þar sem í rauninni hefðu allir formenn umboð til að mynda ríkisstjórn. Og síðan núna það síðan síðastliðinn föstudag eftir að forseti Íslands hafði rætt við formenn allra flokka sem náðu mönnum til þings að þá hefur Birgitta Jónsdóttir fengið umboðið. Þetta fer afar hægt af stað. Það eru litlar þreifingar, þær eru aðalega óformlegar í gangi og eins og áður segir þá tilkynnti Birgitta það í gær að það myndi sennilega liggja fyrir í lok vikunnar hvort farið yrði í formlegar stjórnarmyndunarviðræður milli þessara 5 flokka. Það að segja Vinstri grænir, Píratar, Viðreisn, Björt framtíð og Samfylkingin. Þannig að í rauninni allra flokka á Alþingi nema núverandi eða fráfarandi stjórnarflokka. En nú beðið eftir því, þið getið virt fyrir ykkur mörg nýja andlit hér í þingsalnum. Nú þing að koma saman í fyrsta skipti. Þingmenn eru ekki komnir með skrifstofur vegna þess að það liggur ekki fyrir hver verður í ríkisstjórn og eftir það skrifstofum úthlutað vegna þess að þeir sem verða ráðherra fá síðan ekki sérstakar skrifstofur hér á vegum Alþingis heldur hafa skrifstofur í sínum ráðuneytum. Þannig að það eru mörg nýja andlit, það eru 32 nýjir þingmenn, mörg kunnulega andlit reyndar sem hafa verið þingmenn áður. Nú síðan stefnt að því á morgun mun Bjarni Benediktsson fjármálaráðherra í þessari starfsstjórn klukkan 1:30 á morgun ætlar hann að mæla þetta fjárlagafrumvarpi næsta árs. Það líka óvenjulegt, þetta allt mjög óvenjulegt í núverandi aðstæðum vegna þess að svokallað embættismannafrumvarp að ræða þar sem að pólitíkin ekki að fyrirferða mikil eins og þegar fjármálaráðherra í ríkisstjórn leggur það fram. Þannig að menn munu leggja mikið á sig til þess að afgreiða það sem fyrst. Hann mælir fyrir því á morgun. Þarna sjáum við í Agnesi M. Sigurðardóttur, biskup Íslands, og við hliðina á henni það, sýnist mér vera Elísa Reid, eiginkona forseta Íslands. Og nú það forseti Íslands sem gengur í salinn og setur Alþingi. Hinn 30. nóvember síðastliðinn var gefið út svofellt bréf. Forseti Íslands gjörir kunnugt: Ég hefi ákveðið, samkvæmt tillögu forsætisráðherra, að Alþingi skuli koma saman til fundar þriðjudaginn 7. desember 2016. Leið og ég birti þetta öllum sem setu eiga á Alþingi boðið að koma nefndan dag til Reykjavíkur og verður þá Alþingi sett að lokinni guðsþjónustu í Dómkirkjunni hefst klukkan 13:30. Gjört á Bessastöðum 30. nóvember 2016. Guðni T.H. Jóhannesson, Sigurður Ingi Jóhannsson.
Forsetabréf að Alþingi skuli koma saman þriðjudaginn 7. desember 2016. Samkvæmt bréfi því sem ég hef nú lesið lýsi ég yfir að Alþingi Íslendinga sett. Árið 1845 var Alþingi endurreist, nær hálfri öld eftir að þinghald lagðist af á Þingvöllum. Karl Emil Bardenfleth, stiftamtmaður og konungsfulltrúi, steig fyrstur í ræðustól og hóf mál sitt með þessum orðum. Næsta hátíðleg þessi stund, háttvirtu landsmenn, nú þegar að því komið að vér skulum setja Alþing. Vart mun það orð finnast hér á Íslandi bæði rifji upp fyrir mönnum svo margar endurminningar fornaldarinnar og glæði svo margar vonir hins komanda tíma sem þetta eina orð, Alþing. Ekki var hið endurreista þing sem kom saman í Reykjavík löggjafarþing eða lýðræðisleg samkoma í skilningi okkar daga. Það var skipað konungkjörnum fulltrúum og körlum úr yfirstétt sem eignamenn höfðu kosið. Þingið sátu konferensráð, justitiarius og assessor, prestar, prófastar og sýslumenn. Leiguliðar, vermenn og kotbændur voru hvergi nærri. Hvað þá konur? Nú öldin önnur. Sumt hefur þó staðið óhreyft í tímans rás. Enn þessi stund hátíðleg og enn lítum við Íslendingar með virðingu til Alþingis á þjóðveldisöld. Ekki var lýðræði og jöfnuði þar fyrir að fara í okkar merkingu. En þaðan höfum við þó þann vísdóm að ef við slítum í sundur lögin, slítum við í sundur friðinn. Og sömuleiðis þau sannindi að málamiðlanir eru nauðsynlegar á Alþingi. En nú þykir mér það ráð, mun Þorgeir ljósvetningagoði hafa sagt þegar kristni var lögtekin, að vér látum og eigi þá ráða mest vilja í gegn gangast og miðlum svo mál á milli þeirra að hvorir tveggju hafi nappað síns máls. Stundum var friðurinn úti. Áratug eftir kristnitökuna var barist á þingi, helgi þess rofinn. Það voru eftirköst brennunnar á Bergþórshvoli. Nokkrir voru vegnir, segir Njáls saga. Spjót komu í menn miðja eða gengu gegnum báða fætur. Þar kom að hallur af síðu leitaði sátta. Hér hafa orðið harðir atburðir í mannaláti og málasóknum, mælti hann. Mun ég enn sýna það ég lítilmenni. Átökum linnti. Að máli Halls var gerður mikill rómur og góður og lofuðu allir mjög hans góðgirnd. Sögurnar lifa, boðskapurinn sömuleiðis. Þing nú sett við óvenjulegar aðstæður. Rúmur mánuður liðinn frá kosningum sem leiddu til þess að ríkisstjórn missti meirihluta sinn á Alþingi og baðst lausnar. Ekki hefur tekist að mynda nýja stjórn. Horfa þarf áratugi aftur í tímann í leit að hliðstæðum. Árið 1942, þegar Sveinn Björnsson var ríkisstjóri, var kosið til þings í október eins og nú. Illa gekk að ná sátt stjórnarsamstarf. Því réð málefnalegur ágreiningur flokkanna, en líka viðsjár milli leiðtoga þeirra, jafnvel metingur einstakra manna. Sveinn Björnsson mótaði þá venju að forseti afhenti þeim stjórnmálaleiðtoga umboð til stjórnarmyndunar sem hann teldi líklegastan til að hafa erindi sem erfiði. Mistækist þeim fyrsta, reyndi annar og síðan gengi umboðið manna á milli ef þurfa þætti, uns stjórn yrði til. Í dag þess minnst að rétt öld liðin frá fæðingu Kristjáns Eldjárns, þriðja forseta lýðveldisins. Árin 1978 til 1980 stóð hann í ströngu. Segja má að þá hafi verið nær samfelld stjórnarkreppa. Sömu aðstæður voru uppi og áður var getið. Auk þess bættist annar vandi við. Í tíð Kristjáns virtist sumum stjórnmálaleiðtogum sem stóðu í stjórnarmyndunarviðræðum ósátt að engin árangur næðist, því að þá kæmi röðin síðir að þeim sjálfum að leiða þær.
heiðurinn yrði svo þeirra ef vel tækist til. Kristján Eldjárn hafði að leiðarljósi við stjórnarmyndanir að enginn flokkur yrði útilokaður. Fyrstur forseta fól hann formanni þess flokks sem lengst stóð til vinstri í stjórnmálum formlegt umboð til stjórnarmyndunar. Sætti hann þá ámæli, en ég hygg að dómur sögunar sé að þar hafi Kristján gert rétt. Þegar enginn virðist öðrum líklegri til að geta myndað ríkisstjórn, hljóta fleiri sjónarmið að koma til álita. Á Alþingi Íslendinga eiga allir þingmenn og þingflokkar að vera jafn réttháir. Ekki örgrannt að almenningi hafi þótt til vansa hve illa þinginu gekk að mynda ríkisstjórnir síðustu ár Kristjáns Eldjárns á forsetastóli. Áfram treystu kjósendur þó Alþingi. Sú því miður ekki raunin okkar daga. Fleira hrundi en bankar haustið 2008. Fólki fannst þingið hafa brugðist. Þótt margt hafi breyst til batnaðar, ljóst að ekki hefur skapast á ný það traust sem þarf að ríkja milli þings og þjóðar. Íslendingar dæma alþingismenn af verkum þeirra, framkomu og starfsháttum. Vinna þingmanna fer að miklu leyti fram utan þingfunda, í nefndum, með samtölum hér og þar, með kjósendum heima í kjördæmum. Á hinn bóginn beinist kastljós fjölmiðla einkum að því sem gerist í þessum sal. Og hér úrbóta þörf. Það eru margir sammála, þeirra á meðal gamalreyndir þingmenn, hertir í áralangri orrahríð. Deiluefni þurfa ítarlega umræðu, en málþóf vekur furðu fólks og andúð. Meirihluti þarf að hafa úrslitavald, en þeir sem í minnihluta verða að geta haft áhrif á gang mála. Nýtt þing hefur verið kjörið. Það eru orð að sönnu. Aldrei í sögu lýðveldisins hafa eins margir nýliðar sest á Alþingi, rúmur helmingur þingmanna. Aldrei hefur meðalaldur þingmanna verið lægri en nú, rúm 46 ár. Aldrei hefur þingreynsla þingmanna verið eins lítil, að meðaltali innan við 4 ár. Aldrei hafa eins margar konur verið í þingheimi, nær helmingur. Og líklega hefur bakgrunnur þingmanna aldrei verið eins fjölbreyttur. Endurheimt trausts í senn möguleg og brýn. Nú lag að auka vegsemd þingsins og virðingu, takast vissulega á í þingsal, deila hart ef svo ber undir, en bæta vinnubrögðin, viðmótið, reglur og þingsköp. Leið skulum við halda í heiðri, góðar hefðir og venjur, læra af sögunni, hafa víti til varnaðar. Það gerðu menn til forna. Í handriti frá því 1500 má finna þingsetningarformála þar sem mælt fyrir griðum á Alþingi, vísast af biturri reynslu. Ég lýsi fyrir öllum yður hér komandi mönnum slíkum griðum sem vorir feður hafa sett oss til frelsis og náða og vor lögbók útvísar. Að allir þeir menn sem í öxarár för eruð, þá skulu þeir í griðum vera hver við annan, þar til þeir koma heim til síns heimilis, en ef einhver gengur á þessi grið og vegur mann, eður veitir lemstrarsár, þá hefur hann fyrirgjört fé og friði, landi og lausum eyri og komi aldrei í land aftur. Ég óska þingmönnum öllum velfarnaðar og vona að störf þingsins í þágu þjóðar verði gifturík. Að þeir miðli málum, þannig að allir hafi nappað síns máls og glæði leið vonir hins komanda tíma. Að svo mæltu bið ég alþingismenn að minnast fósturjarðarinnar með því að rísa úr sætum. Eitt forsetavorum og fósturjörð Ísland lifi. Húrra, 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 húrra. Samkvæmt 1. grein þingskapa ber þeim þingmanni sem lengsta fasta þingsetu hefur að baki að stjórna fundi þar til forseti Alþingis hefur verið kosinn. Því bið ég 3. þingmann Norðausturkjördæmis, Steingrím J. Sigfússon, að ganga til forsetastóls.
Ég býð alla háttvirta alþingismenn sem kjörnir voru í alþingiskosningunum 29. október 2016 velkomna til starfa á Alþingi. Sérstaklega býð ég velkomna nýkjörna alþingismenn sem ekki áttu hér fast sæti þegar Alþingi lauk störfum, en þeir eru nú fleiri en áður í sögu Alþingis, helmingur þingheims. Eins eru það ánægjuleg tímamót að konur eru nú fleiri en nokkru sinni við upphaf kjörtímabils, 30 talsins eða 47,6%. Og fer vel á því og má ekki seinna vera ári eftir að við minnumst aldarafmælis kosningaréttar kvenna. Ég vil láta í ljós þá von að störf þessa nýkjörna þings verði landi og þjóð til heilla. Fyrir hönd okkar alþingismanna heilsa ég starfsfólki Alþingis og vænti þess að við megum eiga góða samvinnu við það eins og endranær. Samkvæmt annarri málsgrein 1. greinar þingskapa skal nú kjósa 9 þingmenn í nefnd til þess að prófa kjörbréf og kosningu nýkjörinna þingmanna og varaþingmanna. Borist hefur listi sem á eru nöfnin Birgir Ármannsson, Ásmundur Friðriksson, Björn Leví Gunnarsson, Björt Ólafsdóttir, Hanna Katrín Friðriksdóttir, Lilja Rafney Magnúsdóttir, Oddný G. Harðardóttir, Silja Dögg Gunnarsdóttir og Teitur Björn Einarsson. Það sem ekki eru fleiri tilnefndir en kjósa skal, lýsi ég áðurnefnda alþingismenn rétt kjörna í kjörbréfanefnd og kjörbréfanefnd fer nú til starfa. Þessum þingfundi verður brátt frestað og vil ég biðja þingmenn og gesti að þiggja veitingar í tilefni dagsins í Skála. Ég bið hæstvirtan forsætisráðherra að ganga fremstan með mér úr salnum til Skála. Þessum fundi er frestað til klukkan 16. Fundinum er frestað. Já, þar með hefur forseti Íslands Guðni Th. Jóhannesson sett sitt fyrsta þing og nú fara gestir inn í matsal Alþingis í Skálanum og þekja þar kaffiveitingar. En
Þetta var sem sagt fyrsta þingið sem að Guðni T. Jóhannesson setur hér og hann í ávarpi sínu, þingsetningaræðinu, var með ýmis og mörg skýr skilaboð til þingmanna. Hann benti til dæmis á það, rifjaði að sjálfsögðu upp aldarafmæli Kristjáns Eldjárns sem er í dag og vakti athygli á því að Kristján Eldjárn hefði fyrstur forseta aldrei útilokað einn einasta flokk á Alþingi. Guðni sagði að það veru allir þingmenn og allir þingflokkar væru jafn réttháir á Alþingi. Hann sagði að það hefði fleira hrunið hér en bankarnir og það hefði ekki náð að skapa traust hér á landi. Hann sagði úrbóta væri þörf, málþóf veki furðu og andúð og minnihlutinn verði að hafa álit, það er að segja, hann verði að hafa einhverja stöðu hér á Alþingi. En Guðni vakti líka athygli á því að þetta er gjörbreytt þing, það er miklu minni þingreynsla, það er miklu lægri meðalaldur, það hafa aldrei verið fleiri konur, það eru nýir þingmenn eru yfir 30 og því sagði hann að nú væri lag til þess að endurheimta þetta traust og veg og virðingu Alþingis og halda því í heiðri. Þetta eru svona í grófum dráttum og stuttumáli það sem Guðni T. Jóhannesson sagði hér. Þessum þingfundi verður síðan framhaldið klukkan 4 og þá verður meðal annars dregið í sæti og líka munu menn vinna drengskaparheit og fjárlagafrumvarpið næsta árs, því verður dreift. Á morgun klukkan 1:30 mun síðan fjármálaráðherra Bjarni Benediktsson í starfsstjórn mæla fyrir þessu fjárlagafrumvarpi, þessu óvenjulega fjárlagafrumvarpi eins og við viljum segja og á 5. er það síðan bandormurinn sem verður ræddur. En þessari beinu útsendingu okkar héðan fer nú senn að ljúka. Þetta er sem sagt í fyrsta skipti í 37 ár sem Alþingi er sett að loknum kosningum í desember. Það var síðast í desember 1979 og það var Kristján Eldjárn sem setti sitt síðasta þing. Í dag var það Guðni T. Jóhannesson sem setti sitt fyrsta þing. En við þökkum ykkur samfylgdina þar sem af er þessum degi, verið sæl.